perhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Semua kamang dotinang sadarion Kamis tanggal 25 Desember 2025 imamata ni sude pesta las nirohata marningot hari hatutu buni Tuhata Yesus Kristus. Marpungudo sude akan aporsia maka malation balga ni asini rohani debata nama nongos anakna nasasadai gabehaluaun ni sadok manusia. Alani jongjong dohami parhaladu ni huriat tapasahaton. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohok parsaoran ditod di perbadiai mahamu saluhutna ariod rodi saleling dilelengna. Selamat hari Natal manang dihamu, akka amanami dohot inanami parhaladu ni huriaon. Maka lason ari nauli ari parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion marsi horasan jala marsi jalangan mahita di nganat tabe di bagasan dame dohot las ni roha. Hamu akadeungan saha porsiaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Nungaro Yesus mangaleo nagogo tusude pangisini portivion. Dibatana di gijang, dami maditanoon dia kajol mahalomoani. Tapasangap jala taulo pemadibata marhite-hite puji-pujian marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natuma palangit dohot tanoon. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dileo tu hita sada anak,
papetua barana dosogot arajaot, jala bahenon na guarna, si partahi halonganga si ulu balang ni debata, ama saleleng ni leleng na, raja ni hadameon, endehon ma ede nai baru di Jehovah, edeo ma Jehovah ale sadok tanaon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akasi pelebegu hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akan nabi nahen nai, marsobba mahamutu Jehovah marpahayan na marhadohoan, akka hitir mahamu maradopan ibana, ale isi di sadok tanoon, haleluya. Martang yang mahita, ale debata amanamina di Banua Gijang, puji-pujian hasangapodot amuliato nusobahami tuho, marningot sileo-leo muna balgai tuhami jolma nandi pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus nasinurumi, sian Banua Gijang alani hami, gabe nadangol do ibana jalan apogos. Pola tubuh ibana di barani pinahen di Bethlehem. Asa mamora hami. Sai rajai jala togu-togu mahami marhite-hite tondim. Asalam huidahami godang ni holong ni roham. Na pinapatar ni anak mi. Amen. Pati ni debata ima na tersurat sia buku Roma 12 ayat sada songonoma didok. Nunga huapoi mahamu ale akadongan marhite ite hasini rohani debata. Pasat amuma daging muna bahen pelean na mangulu nabadia nahinalo mohon ni debata. Ima hadaulaton nani namar roha. Ima sahada. Atong rap mangidogogo mahita tutuat debata lau mau laon patik nai. Saya pergogoi mahami mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Oh
pesta parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion. Tama tasulik kitibe maruhatta asa sorang si paluai di bagasan ngoluta. Ale aka poropuan idok atani debatado ia aka poropuan di parangeoma hatomanon hapormanon mangarikoti ulonna di bagasan mar basa-basa maruduk niroa maradapon hamulion nabe asa unang hona isak atani debata beha nunga mangulu hodisi Ale Immanuel, sorang maho Tuhan di ngolu nami, sesama dosa nami, asa maroham. ale akabawa jidok atani debatado unang manggui buru ho di bawa pangarupa jala unang payu dalana nanggo sada ai oti do guna nina pabosio daging alai tu saluna do hasea hadaulatoni ai hanguluan nuaing naksogot di baga-baga hodo boha nunga mangolu hodisi Ale Immanuel, sorang maho Tuhan di ngolu nami, sesa dosa nami, asi maroham. ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesa masude dosa nami dangadong nau pangasau kami dukon ni asi ni roham hati goran napi natupani anak mudo nau pangasau kami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringo tuasesan ni dosa. Songonodo pakaholongi di debata di Portibion. Pola do anak nanasa sadai di Lehon.
asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana, asa ngapom ma di bebata na di kicang. Hata ni debata turpuk ni pesta Natalod imana tersurat di buku Panuriran Sakarias bidusia ayat sia saat di 10. Songonon madidok. Maria ya situtu maho ale borusiot. Maro lopolop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopopko pati kordo ibana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsi hudul di halode dohot di anak ni halode inaina. Jala ahu maniopon akahureta sian Efraim, dohot akahoda sian Jerusalem, sian dohot sior tuhamusuon. Dungi mamadtaunon nama hadameoni tu akabangso parbegu, jala masuk tu pengomana sian laut tu laut. Jalasian batang aib Efrat sahat rodi aka ujung mitanoon. Ima sahatna. Martua doakana tumangion hata ni debata. Jala nau peotsa. Amin. Tidak ko maha porsiatai songona nina tidak ko ni dongata sa porsiaut di sadok portibion rap mahita madok au porsia di Yesus ido ama pargugu nasu natu mopala au porsia anak di batajo imana tibun na gabe adorak sahabu ido tuata mona berni Di panghuman 100, nama ate terpajo di beana di orkinos na tuwa tuba na turun di tanong, na mula mangoli di ari patuluhon, na manay tu surgo, lahudul siyang di batay Jehova, amanay parbubunas at kusani.
Isi may biyana pa meron sugot to tanaon. Ay mamula Yala so. na mamulu doon na mati. Au Korsea iton di perbadia. Jala adok sadahuri. Nabadia. Dia to pan. Manalak Kristen akan nabadia. Do asasani dos. Do dia tayo naman do. Mula maulus Mamulu so. sugot daging alat na mati. Do dihamuluan na surat. Sunggul-sunggul dihita. Marsogot tanggal 26 Desember 2025 ima pesta paduahon hari hatutubu ni Tuhan Yesus manang Natal paduahon. Patu paut tado ibadah Natal ima pukul 10 pagi mar bahasa Batak. Jala di patu pado padidion nabadia tudua halak sada bawa sada borua. Na paduahon dihamu ruas nami nama dohoti ibadah Natal sadarion di ruangan Lukas do di Timoteus tiki perjamuan kudus anon parjolo ma anon sian ruangan Lukas tu tenda asa madohoti perjamuan kudus dungi diuduti mamuse siang ruangan Timoteus. Songonima sunggul-sunggul dihita sadarion. Botima. Jesus.
Yesus Tuhaki siang baduaki jam durahaki Romaho doa Tuhan si paluai dame binoan udang natara sabi oh Tuhaki Asi marohati au Tuhaki sai jalo matagi yang nakendeki solo si Maria inang amar Tuhan wana amar Tuhan ala haronomi oh Tuhaki Dami di debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Mo kamang do tinang, urian itu hata, salai mamusay upasatami, tabi tu kita, selamat hari Natal madi kita. Hata ni debata, barita nauli, di pesta Natal na parjolo, pesta hari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus, ima natar surat sian Evangelium Lukas, bidu 2 ayat 1 ayat 7, sono mahatana hujahama dihita takasma tapayutihut. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus, ikon suratan nasa jolma di gomgomanna, pamilangon parjolo mai uju digomgomi si Krenius tanu Siria. Jadi borhat ma sasude asa disurati ganup tubonan ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret nakok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud namarguar Bethlehem. Ala sian paparan jalamarga ni si Daud ibana. Pasurat to dirina rap dohot si Maria orwan nei naung gabi-gabian. Jadi di sini nasida gokma ari ni hanguluanna. Di tubuh ma anak buha bajuna, di borhos ma di piakom ma tubagasan panggagatan. Ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Ido yang go sahatna. Di bahasa Indonesia ujaha dihitamuse kelahiran Yesus. Pada waktu itu Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah. Menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Kirenius menjadi wali negeri di Syria. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri, masing-masing di kotanya sendiri. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Judea, ke kota Daud yang bernama Bethlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud. Supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangannya yang sedang mengandung. Ketika mereka, disitulah tiba waktunya bagi Maria untuk bersalin. Dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung. Lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya di dalam palungan karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Ido yang go sahatna. Urian itu hata, hamu akamang do tinang, song-soni akan apa subulung remaja da sekolah minggu na makalason pesta hari hatutubun itu hata Yesus Kristus na parjolo di bagan san sadarion. Na bodari di parpunga bodari pesta Natal jamita na upasahatami ima pabuahon bahwa kelahiran Yesus adalah sebuah fakta sejarah.
Jala ido muse na paduahon na tayo fakta sejarah do kelahiran di Yesus mengubah sebuah sejarah kehidupan. Jala amo kamang do tinang bahwa kelahiran Yesus itu tidak fiksi atau imajinatif. Fakta di mana? Ada adanya. Alani keempat Injil semuanya memberitakan pabuahon taringo tu kehidupan ulau ni Yesus bahkan parsorang nape. Kalanima adong kitab Injil keempat Injil mangalihon alus tuaka na ragu taringo tu Yesus adalah sebagai manusia, Allah yang telah menjadi manusia, memberikan jawaban pasti. Karena memang itu tidak sebuah fiksi atau imajinatif, adalah sebuah fakta. Bahkan hamu kamang do tinang adong do halak beberapa orang meragukan satu sonari bahkan akan naso paragama manang siuton Yesus Kristus pe di baboto hodo di gabe heran diragukan halak Kristen dengan sebuah ungkapan aitikos do Kristus seorang tanggal 25 ninna. Aitikos do Kristus seorang di bulan Desember ninna. Ola do adong soni pangatusion na muncul di si meragukan taringo tusi. Tapi molo mangihuton pardalanan makan sejarah gereja ya tarlumobi di gereja asal Tapanuli kita khususna HKBP dinaro pekabar Injil sian misionaris na sian Jerman tutano Batak takasdo di pajojor aka berita taringo tu Kristus Yesusi bahkan di tiki Jepang taringo tu ima ari pesta hatutu benitu hatta. Hidup bain dangadong istilah marliturgi hita na jolo di dokon molo pas hari Natal ale pajojor hoddo. Pajojor hoddo istilahna dangadong di dokon marliturgi. Ala pajojor hon bahasa di dokko pajojor hon jojor doibana. Ya dia berurut, dia tersistematis, dia terstruktur bagaimana diberitakan tentang kelahiran Yesus mulai siap penopaan. Hidup bain molo danak ditor di yapil di mula di topa de bata langit do tanoon nina. Di horong sada nasobui majaha api tor di hapil. Ima di dokon. Pajojor hoddo bahkan di pajojor do taringo tu panurirangon yaka panurirang. Ya, nubuatan para nabi tentang akan kelahiran Yesus di pajojor do disi. Jadi sangat struktural di mana tong disi. Di pajojor ma ya marwaso do debata bahkan di pajojor do muse taringo tu hatutubu ni tu hata Yesus Kristus. Di pajojor dui. Di pajojor ma muse songo dia ibana ise do narot madapoto si Maria isi doa madapoton si Joseph, bado nasida haruar sian gabe dialap si Maria gabe inatana dung ibuan ni mana tu Bethlehem di pajojor do di tiki Natali, pajojor homa di baen. Hidup baen dang mamake Bibil di jahaon ale diapil do ayati sudena di leod di si Jepang bulan Oktober ngaro aka guru sekolah minggu parhalado mangalehon nyon ayat pajojormu ninna di pajojor do disi. Sasitong na saona tadokoni do na kinamang do tinang. Adui sekaligus juga memberikan edukasi bahwa Yesus itu ada dan lahir dan dia tidak imajinatif, dia fakta sejarah. Adong do ibana. Jala ido nama baik kita marhapersyau tibana bahwa Allah itu benar-benar ada dan air lahir di dunia ini dan dia menjadi manusia di dunia ini. Hidup bain hamu kamang do tinang molo tapa husor-husor memang tangadong siragu honon. Ai bula piga do ibana bahkan di konsili bapak-bapak gereja awal menetapkan itu. Borhat doi sian berita nauli, sian keempat Injil menetapkan tanggal tersebut, menetapkan bulan tersebut. Ala diida doi sian teologia historis, teologi sejarah
dikutip, dikupas bahkan dari sumber-sumber yang akurat, sumber-sumber yang benar-benar ditemukan di panurat-panurat iki. Maka jelaslah di bulan Desember Yesus Kristus seorang, di bulan Desember ima debata gabi jolma marhite haso sorang ni Tuhata Yesus Kristus. Imana parjolo nataida marhite turpukon asa unang adong makaraguhon jalan apa duahon di bagasa turpukton lam di paadar lam di paboto musetu hita. Ia Kristus Yesus nasorangi, dia berada lahir di Pabotohon, di Bethlehem. Pada waktu itu ada fakta yang menyatakan, memberitahukan di dia Yesus sorangi. Ala si Joseph si Maria, jala daerah Jerusalem, Israel, ima daerah jajahan kekaisaran Romawi. Jala di kekaisaran Romawi, di Patupado, di Tikii, ima sebuah sensus pertama uju Kaisar Agustus. Ya, itu bukti dan bahkan molotaida di sejarah Romawi, bangsa Romawi atau negara Roma, kerajaan Roma ditemukan juga pada masa Kaisar Agustus ada yang dilaksanakan namanya sensus penduduk. Jadi salah satunya tujuannya adalah dada holan yang mendaftaron asa tujuan di Kaisar Tiki asa di bado pajak di Patupa. Asa boy doan non akasi jalobeo majalobeona menerima pajak. Sanido ada tujuannya karena Kaisar juga melakukan itu agar pajak itu berjalan dengan baik. Maka disuruh mula tu hutana laho Patupa sensus penduduk di Tikiing. Mula mana sida tuhuta hatubuan na manangisepe. Mula mana sida tuhuta hatubuan na doh tuhuta ni opuna. Aladok 12 marga ni Israel. Jadi ganup na sida bangsa Israeli adong bedo hutana. Di dia do maringanan ima suku Benyamin. Di dia do maringanan suku di Juda di Pabotohon do disi. Ala kebetulan si Daud si Joseph paparan di si Daud. Mula do ibana tuhutan di si Daud. Ala di sido hutan ni opuna sida. Ala nima amang daw tinang dihita sa luhutna. Mula do ibana do si Maria orwanay. Lao do na sida madapoton. Jala di sido di Pabotohon pada masa Kaisar Agustus. Lao mula kimana tu Bethlehem. Tu Bethlehem do ibana tu lao menunjukkan identitas nasida sebagai warga negara, warga Bethlehem. Makanya di Paboto namu kamang do tinang dipakai do kondisi suasana pada tikisatiki dipakai di bata laho patuluson, laho pabuahon, taringo tu ulau ni di bata. Alani amang do tinang parngoluat tape. Sada si tiopota sianon, sian turpukon, di pabua tu hita, nasa namasa di bagasan parngoluata, Allah ikut serta mengambil bagian dan Allah melakukan tindakan dan perbuatan dan pekerjaan dalam situasi, bahkan dia membentuk situasi untuk menyatakan keberadaannya di tongah-tongani Portibion. Di tongah-tongani Portibion. Alani do mang do tinang hidup baik narokot dang balua hita sian pangaramotion ni debata. Dang ditadik ko debata hita sian panatapan ni debata. Allah tetap mengikut sertakan kita dalam segala rencananya. Molo nama sampai nuaing di tongah-tongah di Portibion, di kondisi kehidupan ekonomi, politik dan yang lainnya, dan bahkan kondisi alam, taingok alam sedang melakukan sebuah pekerjaannya kepada dunia ini. Di Tiki, di Patupadebata, ulauna ima sorang imana, gabejol imana, Allah memakai yang namanya sejarah yaitu sensus dapinatupani Kaisar Agustus. Alani do mang do tinang kepekaan iman kita terhadap lingkungan kita
harus tetap terjaga. Kepekaan iman kita terhadap suasana di sekitar kita juga harus tetap terjaga. Kepekaan itu. Jadi suatu tadokon tabolus ngoluta alai pardalani ngoluta alai dak taboto, adakah rencana Tuhan di sini? Kita tidak peduli akan hal itu. Sebenarnya kita harus peduli akan hal itu. Imana na taida amu akamang dotinang di naparjolo di bagasa turpukon. Napaduahon di bagasa turpukton di pabotohodo bahwa debata adalah Allah yang setia di padanna, Allah yang setia akan janjinya. Allah di pabotohon di panurirangon ni panurirang Mika di Bawaodo ia Bethlehem di Mika 5 ayat 1 di pabotohon debata ima alai anggoho ale Bethlehem Efrata mamethu doho nian anggo tungpola jujuron tuah kahuta meribu-ribu di Juda apesian hodo harroannya nagabe panggom-gomi di Israel jala aka harroanna sian nahinan sian aka ari narubi salileng-lilengna. Idobain nakin amang dotina tadokon bahwa Tuhan itu bekerja dalam kehidupan sejarah. Bahwa Tuhan itu juga bekerja dalam nubuatannya melalui para panurirang atau nabi. Ya, molo disurirahkon panurirang adalah penyampai akan kehendak firman pikiran do rencana ni debata tu pertibion. Ngadi surirakon alai aka colma detiki tetap dang lau rohana tidak peka akan keimanannya. Bahwa Allah itu setia akan janjinya. Bahwa Allah itu tetap setia akan kehidupannya. Kehidupan umat manusia. Aidi dok nasi di surirakon panurang Mika. Sudah dinubuatkan oleh Nabi Mika. Mengatakan, hai Bethlehem kota yang kecil. Nina rohana sida, pado par seorang nisada raja. Seperti itu di kota Bethlehem. Ya mungkin Allah marpikir, ayah ma berengon orasan Bethlehem. Sehingga dang lau rohana sida, ay berengon manoni, dang mungkin sih terabaikan. Padahal telah dinubuatkan Allah setia akan janjinya dalam nubuatan tersebut. Setia. Amang dotinang dakuboto au dak ya dope lau tu Bethlehem, alehamu mungkin nunga adong na lau tu Bethlehem. Alai di dalam sebuah ungkapan sebuah orang yang pada melihat kota Bethlehem, pengalaman-pengalamannya, adong do di tahun 1865 ada seorang pendeta dari Boston, dari Amerika yang bernama Phillips Brooks. Dia berpikir seperti ini, ketika Yesus lahir dan dia berada di kota di tempatnya Daud. Dan Daud sebagai raja lahir dan besar di kota Bethlehem. Dan pada saat itu, setelah Phillips Brooks itu pergi dia ke kota Bethlehem. Allah hati-hati, kalau kita katakan 160 tahun yang lalu mungkin itu, memang kota Bethlehem itu, desa Bethlehem itu sangat kecil, jalan dan sangat sepi, lungud doingananna. Dia pergi ke situ, memang benar ninana si mana. Itu 160 tahun yang lalu. Mungkin kalau sekarang sudah ramai karena yang namanya wisata rohani sudah membuat orang banyak ramai di situ. Sehingga ketika dia melihat itu, dia akhirnya menuliskan sebuah nyanyian dan membuat nyanyian itu dengan judul O Bethlehem Name Meti, hai kota mungil Bethlehem. Dia melihat ternyata kota yang kecil itu kota yang sangat luar biasa. Kota Huta Name Meti.
Nang pemek tibana alai pengaruhnya sangat luar biasa, pengaruhnya sangat mempengaruhi kehidupan dunia ini. Amang do tinang taingok ma marhite napinatupan itu hatta kesetiaannya terhadap janjinya, Allah juga memakai kehidupan yang mungkin termarginalkan, yang mungkin terabaikan, yang mungkin tidak diperhitungkan. Mungkin kita mengatakan di bagasan dirita, ai se maharoa au, ikut sauk lomo ni rohani debata di bagasan nguluku. Siapakah saya melalui hidupku terwujud nyata akan rencana Tuhan dalam kehidupanku. Kota Bethlehem, melalui dokon memana tadokon aiwama danak na memet, apakah harus akankah melalui seorang anak kecil terwujud nyata kehendak Tuhan? Amang do tinang, boido alak terabaikan akan hal yang kecil. Ya do mungkin taida sebuah foto dari seorang fotografer wartawan, ada seorang anak kecil dari kulit hitam lalu mengais sepertinya era tuduk marsait dungi ada seekor burung pemangsa daging atau lebih tepatnya mungkin burung nazar atau burung elang, ya ada mungkin taida di media sosial. Pada saat itu dia memfoto, melihat foto itu dan difotokannya. Lalu diberikannya ketika ada sebuah kompetisi untuk fotografer dan dia meraih juara pada saat itu. Alai ada masa ditiki hamu kamang do tinang, gabe marukil do ibana, gabe depresi do ibana, bahkan pola mate ibana, alabasa padohan di mana. Pada saat itu foto itu indah sekali, tapi saya tidak pernah menolong anak itu. Dakia hurupi dadanaki naharaparon. Saya hanya bangga dengan hasil karyaku nina. Amang do tinang molotai ingot mungkin molotai dokon Bethlehem kota yang kecil. Orang mungkin mengabaikan itu, tetapi Tuhan tidak pernah mengabaikan itu. Tuhan tidak pernah meninggalkan Bethlehem. Justru melalui Bethlehem Tuhan membuka sebuah fakta sejarah bahwa keselamatan itu dimulai dari Bethlehem. Lahirnya sang juru selamat. Irobai namang dotinang, kepekaan iman kita harus tetap terjaga. Ate behado marhite diriku, manang ate behado marhite aka yang saya lihat di sekitar saya. Saat ini Tuhan sedang bekerja dan mewujudkan rencananya, menggenapi janjinya. Maka persiapkanlah diri kita akan hal itu. Iro nataida makanya tadokon bahwa iman Kristen selalu hidup dalam nilai-nilai yang kecil dalam kehidupan kita. Amang dotinang dihita saluhutna na patoluhon marhite trupukon di pabotohon dotuhita. Jadi borhat ma sasude disurati ganup tubonan ni pinasana, borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret nakot tulua Judea, di hutani si Daud namarguar Bethlehem, alasian paparan jala marga ni si Daud ibana. Jala pasuratto dirina rap doho si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini sida gok maari ni hangulwanna. Ditubuh ma anak buha bajuna. Di borhos ma di piakom ma tubagasan panggagatan. Ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Amang dotinang dihita saluhutna. Apa yang dapat kita temukan dari Nats ini? Dia lahir di kandang domba. Dang nasuboi di patu padepata inganan tempat daripada Yesus untuk lahir dan nyaman. Dia pemilik dunia ini. Dang nasuboi patu padepata hasonanga di dirina.
Pui do patu pau ni debata. Tapi debata balua jolma dari titik nol. Dari sebuah kerendahan. Ido nataida kamu kamang do tinang. Dimulai dari titik nol, bukan dari sesuatu nilai A, B, dan C. Memang amuang damang do tinang dihita saluhutna ketika dia lahir dan orang-orang pada saat itu menolak kehadirannya. Lalu Tuhan menyediakan kandang domba. Ini andang binoto songod dia barani pinahan na jolo ujui. Sotung lau pikirata songod barani pinahan di zaman partikian nuaing. Mungkin ngadau adul sian sonari sudah jauh kemungkinan perbedaannya. Tetapi mungkin dalam hal itu kehinaan yang ditemukan di situ. Allah memang jolma na badabu tu bagasa dosa di bagasan kehinaan do jolma di bagasa dosa. Dang namar sangap jolma di bagasa dosa, madabu tu bagasa dosa, amu akamang do tinang. Allah mau mengatakan keselamatan itu dia lakukan dari ambil dari sebuah kehinaan. Jala ikon aeon ni Yesus do kehinaan lea haleaon untuk menyelamatkan manusia dari dosa. Taida mang do tinang dada holan di parani pinahan Yesus itu terlea tidak alai ditiki tersilang gimana pe marlea do Yesus dihicahi dibuli bahkan dibuli secara verbal dibuli secara fisik juga dihaciti do ibana marlea do ibana di si alani do nataro nakini dia datang dalam kehinaan karena manusia jatuh ke dalam dosa dalam posisi terhina. Asa dihilala ibana do nahacit nata adopi. Ini yang sangat luar biasa nataida hamu akamang do tinang. Bagaimana kita mau madebu kita tu bagasa dosa do penuaing. Jangan kita anggap kita adalah orang yang marsangap, tidak. Kita adalah orang yang terhina. Padahal kita sudah ditebus Tuhan dari dosa. Supaya kita jangan terhina. Tetapi akhirnya kita juga mau jatuh ke dalam dosa. Maka kita adalah yang paling hina lagi. Dan pasti tidak akan ada lagi yang namanya Yesus yang tersalibkan atau Yesus yang lahir kembali. Tapi dia yang datang akan kedua kali untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Maka jangan lagi terhina. Karena Tuhan telah mengangkat kita dari kehinaan kita. Alani hamu kamang do tinang dihita saluhutna Yesus yang lahir di Bethlehem di kandang domba menunjukkan adalah dia hadir merasakan yang dirasakan orang berdosa. Jala taida musea mang do tinang na taida memang kerajaan Allah bertentangan dengan logika dunia. Molo kerajaan di Portivion naing do hasangapon na perjolo di patuduhon marhite keberadaan kualitas kehidupan mungkin itu na pinatuduhon na alai kerajaan Allah bertentangan dengan logika dunia. Dia dari yang kecil alai gabi belgai bana yang rendah dan menjadi mulia. Maka alani mamang do tinang nunga di bagasan harajaon ni debata hita dina sorang Kristus Yesus di Bethlehem sian na meme do sian na terhina do tetapi kita nama jalo ibana maka iman Kristen kita menyatakan kita hidup dari nilai-nilai kerajaan Allah sekalipun kita mulai dari sebuah kesederhanaan tapi kita akan ditinggikan oleh Tuhan akan ditinggikan oleh kedaulatan Tuhan. Ido nataida amang do tinang molo di bagasa parnguluata kita harus menjaga kedaulatan Tuhan. Nah parpudi sahali nataida amu akamang do tinang jonok do debata tungoluni kita jolma manusia. Karena dia hadir dalam daerah-daerah yang termarginalkan.
Dia ingin dekat dengan kehidupan manusia. Dia ingin selalu berada di tengah-tengah kehidupan manusia. Dia ingin selalu bersama dengan kehidupan manusia yang menderita, yang sengsara, yang mengalami pergumulan hidup. Dangadong naso menghadapi paru kilo kita di tonga-tonga ni pertibion nuaing. Dangadok kita naing namarpung di son naso marukil di bagasa parnguluata. Ala ingot tita ma jonok do debata di tonga-tongata. Nah budari di babotoho do Immanuel, Allah beserta kita. Maka dia akan selalu bersama dengan kita. Amang do tinang nunga sorang Kristus Yesus di huta Bethlehem. Nunga jonok ibana, nunga maringana ni mana di tonga-tongata. Las maroham, jakomma rajam nabadiyai. Amin, martangnya kita. Mulai tema Tuhan, hupasahat rohanami todopamu di pesta hari hatu tubuh na parjolo na hupestau kami di bagasan hari sadarion na pinarbadia mo Tuhan. Marlas ni roha do kami. Nunga sorang anak mi Tuhan. Laho makilalahon nahuilalah kami jolma pardosa. Asa ditobus anak mi do kami siad dosa. Nunga tartobus sami noaing Tuhan. Nunga parjabar kami di harajaum mo Tuhan. Las rohanami nahuilalah kami dihilala anakmu Tuhan Yesus Kristus itu Tuhan. Alani ajari kami Tuhan maka nguluhon akabarita nauli na pinasahat ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngulu nami. Asa tutu hupaboto kami to pertibion naong sorang anak mi di bagasan ngulu nami Tuhan. Mulai hati di wali Tuhan debata perdenggan basa. Sai pasu-pasu masa luhut na kami na pungudison. Asak toktong hujamotok kami haporsion nami maradopok kuali Tuhan. Tuhan debata manami dina sorang ho Tuhan tu pertibion akan amar sahit pamalum ma Tuhan parsahitonna akan amarukil paruas yan parukilonna aka nama karikoton aka lasniroha sai patupa ma Tuhan ho bartolomaniroham asa toktong ho namar sanga pali Tuhan. Tuhan cara khusus sebuah kami nuaing sadadanak Oliver Natama Simamora natongon marsahit jala dirawat di rumah sakit di Duran Sawit Tuhan. Tuhan papos rohani dadanaki Tuhan. Sorang doho Tuhan tungoluna pamalupon parsahiton ni dadanaki. Papos rohana Tuhan di pasu-pasu hodo aka para medis lahu pamalupon parsahiton na Tuhan. Songoni natorasna papos rohana Tuhan. Na dia lusi do Tuhan pangiduan na sida. Dia lusi ho Tuhan pamalupam parsahiton ni yanah konnai Tuhan. Holong nasya ko Tuhan. Miam may tudak danaki marhite-hite natoras nali Tuhan. Say saut malomoni roham. Di bagasan ngulu namis ganupari marsanga mahwali Tuhan. Amin. Di bagasan lasni roha tapasahat ma peliata tu debata. Marid deh kita. We
Hamu kamang dotinang tau duti dope marulaun nabadia alani sandorang mal tapatu palon nabadia pau sunggulo kami mamu setu hita dang marujung dope ibadah ta malu sidung marun nabadia rap mahitan nom mang paujukon ibadah ta marhite-hite nama jalo pasu-pasu sia tuhata napa dua hon hamu kamang dotinang songon na diatur hon ni huriata na talup majalo lo nabadia ima akanaung makatidak kon hapor siaon jala aka amanami nanami natongon di bagasan ruhu parmahanio pamicangon ni huriata dang dope boi hita majalo ulaun nabadia jala husungguli hami muse parjolo manon nasian ruang Timotius tu ka tenda dungi duriti sian ruang Lukas soni manon mangudut jala diuduti dan di ruang di tenda. Soni mamang dotinang nuaing taparade marohata martangyang mahita di bagasan rohata bi. Amin. Maridehi mahita sian buku di nomor 152. Damene debatan na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna, marhiti-hiti Kristus Yesus. Amen, martangyang mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung amanami na di banua gijang, asiroham, topot mahami na pungu dison, adorang hupanga kami nom parpadanan na badiai, lehom matod di perbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di kami. Asa postituto rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama kokop kami. Pargugoy mahami, maswadao diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Sai taiti rohanami, asala malungun hami tubanua gijang. Asa sai masiol hami, paimay mahon, haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuay mangaton parpadanan nabadiay. Di baheni, tatibang ma jumolo manang natau hita marulaw nabadia. Asa unang hona uhum manang isi siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jalan na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan nabadi. Alay akan nadohot marulan nabadia. Unang bedi oloy sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tunggo tapon hamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naong mate, jalan naong mula mangulu, humokop hamu. Asa tao hamu mangaton parpadanan nabadi. Di baheni tatak kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamu masuk sukunon,
jongjong ma hitam. Naparjolo, di parhatutu rohamdo, ala pardosa hosian hatutubum, rohot ala ni pangalau sim di patik ni bata, molo di parhatutu rohamdo, dokma olo. Napaduahon, namarsa do roham ala ni dosami, jala di pangido roham, naing maluahon waing, siat dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutu rohamdo, naong roh Tuhan Yesus Kristus tanoon panguluho pardosa. Ibana naong mate doho mula manguluh humokopho. Mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatu roham. Dokma olo. Olo doho manggota posyan roham. Latini roha. Dohot hosam ni roha. Akub ni i. Olo doho mardenggan dohot halak. Namangarsai ho. Jala na olo doho manesa dosa di dongamu. Songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopote ma sude dosata, ihuton hamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ai jojo tulau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami nuaing doho sogut. Molo balasonomu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alai, alani godang niasi doho tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop kami. Alani i umpahin na hum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Saya jalo mahami. Saya sesama dosa nami. Jalaleho tod di perbadia tuhami, asa margug hay mangalunasa dosa, doho mangulahon noh bartu lomani roham, saliling di tanood do pehami. Amin. Atong hamu akan manopoti dosa muna, jalana mauas dia sini rohani debata. Sai sahat ma tuhamu nahina persya muna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna, nunga sesa saluhu dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot di perbadia. Amin. Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomani roham di banua tongoon sokon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami sokon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togyoto pangunjunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajaon, doho tagugoon, rodi hasangapon saliling nileleng na. Amen. Hudul mahita, marid dehita. Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirion parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu borngin nai uju tarjehe ibana didok mamoleate dungu di ponggoli mai di parlehom matuak kasisianna tuhuk madidok jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui
Naneloan tu hamatian humokop hamu, bahin hamu masongoni, bahi parningotamuna diau. Jala dungsun nasida mangan, dibuat mapanginumeni, tidok mamoleate, dungi didok matu nasida, jalo hamu ma sude hamu manginum siani, ia panginomanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon humok pamu, bain hasisaan ni dosa, sai bain hamu masongoni, bahe parningotamuna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu ma dengan basani debata.
Silang berdiri, odolong belum bukit, maralohon dosai, dohot pandeleani, di surga santanoni. yang bukit di nomor 122. Tangi
OPD nomor 452. Isa
Audite detes ya bukede nomor 460. Tuhan
te deta sia buku de nomor 8 kuono sulam na badia. Siang nabadiai, monolong belum beki, maralong dasai, dorot panelehani, isudesi tononi. Kasihan buku ND nomor 122. Bata
Sian Bekwede nomor 476.
martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupau dengan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamalupon akasahitmu sudena. Ibana paluaon hosam sian hamaguan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengan basa do Tuhan debata, labata rimas jala para sirewa godang. Dang di bahe tu hita nahobar tu dosata, daladang di baloso tu hita nahobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakonna do, asini rohani Tuhan debata, diaka nama kabiari ibana. Nunga takas di paturo debata holong ni rohana tu kita, di namate Kristus humokop hita, uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuain sian rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni, sai pujion ni pamangaku, doho rohaku, doho nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nyon, rodi saliling nililing na. Amen. Mared de mahita, laos jongjong mahita. Tatangnya koma peliata. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhu selehol-lehon nadenggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tu kami, pilihan nami tuho. Sajalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa huparhasyang hami pelianon. Pati buluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mito kami. Asalam gir-gir hami madok moleati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata na toktong, naso marbula, naso marpasohotan. Pupuji hami maho alasau sudetahim, naong sinakapmu, adorang somaraw jahat dope hasyanganon.
Dak taraba siboli sakapmu, dak sudah tahim nabadiai di bahai dosa nami, ala ni holong ni roham nabalga naso hadoduani. Di bahai ni moleate marohanami toho, ala naung sau sakapmu, ima parsurum di anakmu, gabi si palua, jala si pangulu di hami. Asa malua hami sia dosa, hamatean dosia nuhum, jala masoho tami mangulau dosa. Ope, saya si maroham di hami. Togi hom mahami tu anakmu. Saya bahe mahami gabi siluam tu ibana. Asa upa ni halojon nahami. Ala nati naon na nambir niti. Dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na puna hami. Jalahami na puna ibana. Saya sungguli huriam sadarion. Asa diingot habal gaummu dohot haroro ni anakmu. Gabi jolma. Lau panguluon hami pardosa. Saya sungguli maaka parhalado ni huriam. Mamaritahon barita naulii tu salut halak naung patar hasangapommu. Jalan naung jupang dame doho tasonangan. Saya lehom mapitu naukap tu halak si pelebegu doho parugamo na asing. Asaro nasida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhut raja doho taka suruanna. Asa diboto nasida naung dileoko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng nilelengna. Saya lehon gogo tu akka na di bagasan pangujunan. Apuli akan namarsak, jalan balua akan natar gogot. Saya tatap jala odingi akan napina buru-buru ni halak alan di guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu kami sude. Akan nama godang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin alea manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Sai Roma hara jaunmu, sai saut malomoni roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Selamat hari Natal Madhita, disomahami majalohamu marsi jalanga kita. Biasanya kan ya